Di'ak, la konvida xefe aldeia eskuta, no sei tara tais husi señora Adélia Fátima Guterres. Tempu no fatin ha'u-nia. Di'ak, ita hotu ne'e basa liman. Obrigada ba ita hotu, husu ba belun sira bele hola fali fatin. Tuirmai, sei iha José José ajenda ba loron ohin, serimónia ohin atu la'o di'ak, ha'u rasik sei guia ita, no ha'u sei sai master of ceremony ba loron ohin. Ohin loron 10 fulan Dezembru, tinan 2025, mak kompañia hakarak halo lansamentu no inaugurasaun ba sede kompañia Zefanac 82. Tan ne'e, atu fó hanoin ba ita katak durante ne'e, mikrokréditu hala'o ona tinan rua liubá, iha edifísiu ki'ik uitoan ida ne'ebé mak iha Becora, maibé hahú ohin ita hala'o inaugura no aban-bainrua sira hala'o sira-nia servisu iha ne'e. Di'ak, tuirmai ha'u sei fó ajenda ba loron, fó sai ajenda ba loron ohin. Primeiru, introdusaun ne'ebé mak daudaun ona. Segundu, sei inaugurasaun no bensaun husi Amu Gabriel. Tolu, sei entrega dokumentu husi kompañia ba Sua Exelénsia Governadór Banku Sentrál. Haat, sei iha breve palavra husi diretór kompañia Zefanac 82, Mikrokréditu no Zefanac 82 Penhores. Lima, sei iha breve palavra husi reprezentante Banku Sentrál. Neen, ita sei tama iha primeira pedra. Hitu, iha site visit ba eskritóriu kompañia mikrokréditu no kompañia Penhores. Ualu, ita sei votu hamutuk. Sia, fua cake, loke xampaña, orasaun. 11, ita sei enserramentu ou almosu. Di'ak, atu hakarak ita tempu, tuirmai ha'u fó tempu ba Amu Gabriel, atu ita hahú ita-nia inaugurasaun no bensaun ba edifísiu kompañia. Pai, ita hotu prepara an, ita reza, ita liturjia palavra badak, bensaun, fatin kompañia Zefanac 82. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu, hodi hodi. Prezidente Kompañia Zefanac 82, ho ekipa tomak, señór sira husi Banku Sentrál Timor-Leste nian, polísia, xefe aldeia, família no ita hotu ne'ebé halibur hamutuk iha ne'e. Ex minimis maxima. Husi buat ne'ebé ki'ik, ne'e sei sai boot. Kompañia ida-ne'e hahú ona ninia servisu mikrokréditu iha tinan hirak ne'e, sente iha prospetu ne'ebé di'ak ba oin, legalmente, ofisialmente, atu halo ho lansamentu hanesan ne'e. Kona-ba mai ita kolaborasaun i dezenvolvimentu iha rai, iha fatin doben Timor ne'e. Ita halibur hamutuk hodi hanesan agradesimentu ba Maromak ba ninia grasa no domin ne'ebé nia haraik mai ita, liuliu mai kompañia ida-ne'e, atu bele kontribui di'ak liután ba dezenvolvimentu ekonomia no setór seluk-seluk. Tanba ita presiza duni oinsá ema hatene dezenvolve osan ne'e, uza osan ne'e ba di'ak, i di'ak la'ós ba ita-nia de'it, maibé ba ema barak nian. Mai ita hotu hasa'e orasaun ba Na'i Maromak iha fatin ida-ne'e, atu Na'i Maromak haraik ninia bensaun. Kompañia dezenvolve nia an, hodi tulun ema barak, i bainhira ema barak liu hetan tulun, hetan benefísiu, kompañia ida-ne'e mós sei buras, buras liután hodi kontribui boot liután ba dezenvolvimentu iha rain ida-ne'e. Mai ita prepara ita-nia an hodi hasa'e ita-nia orasaun. Ita harohan. Maromak bele buat hotu, Maromak laran-luak. Ita-Boot nia domin mak sei tulun ami serbí loos Ita iha ami-nia servisu no iha ami-nia knaar. Haraik tulun no kmanek wa'in ba kompañia ida-ne'e, no ema hirak ne'ebé servisu iha kompañia ida-ne'e, no ema hirak ne'ebé hetan benefísiu no tulun husi kompañia ida-ne'e. Atu ami hotu bele tuir dalan di'ak Ita-Boot hatudu, atu ami keta monu ba. Husi Ita Oan Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Evanjellu segundu Lucas. Iha tempu ne'ebá, tama tiha iha Jerikó, Jesus la'o besik iha sidade laran. Iha ne'ebá moris ema riku boot ida naran Zakeu. Zakeu buka namaanas atu haree Jesus, maibé nia labele haree tanba nia an badak. Zakeu halai uluk ba sa'e ai ida atu bele haree Jesus, basá Jesus atu liu husi ne'ebá. To'o tiha fatin ne'e Jesus kotu matan hodi dehan: Tun mai lalais, basá ohin ha'u sei hela iha ó-nia uma. Zakeus tun kedas ho laran ksolok boot simu Jesus iha nia uma. Haree tiha ne'e, ema hotu hamu'u Jesus hodi dehan katak nia tama iha uma ema maksalak nian ida. Zakeu hamriik dehan ba Jesus: Na'i, ha'u sei fó ha'u-nia rikusoin balu ba ema kiak sira. Ha'u halo aat karik ema ruma nia sasán, ha'u sei selu liu dala haat. Jesus dehan ba nia: Ohin salvasaun tama iha uma ida-ne'e. Basá ema ida-ne'e mós Abraão nia oan. Basá Mane Maksoin mai buka mai soi ema sira be la'o lakon dalan. Lia Maksoin. Maluk sira hotu, karena Evanjellu ohin. Não há vida sem dinheiro, não há missão sem dinheiro. Ita hotu presiza osan. Desde tempu antigu, Ejitu nian, Romanu nian, osan ne'e iha ona. I ema uza osan, osan ne'e tau marka ukun-na'in sira-nian. Figura ukun-na'in sira tau iha osan ne'e. Uluk kedas, tinan rihun-rihun hira liubá. Ita ohin loron ita mós sei nafatin uza osan. Bainhira osan ida-ne'e ita uza ho di'ak, ita haksolok, ita kontente, ita dezenvolve moris ho di'ak. Bainhira sala uza, osan ne'e mós bele halo rahun ita. Evanjellu ohin ita rona, xefe boot ida publikanu nian, ema ne'ebé servisu kobra impostu ne'e, naran Zakeu. Nia la'ós membru baibain, nia xefe boot ida. I bainhira Jesus tama iha Jerikó, nia hakarak haree Jesus. Maibé tanba nia ain badak, ita rona Bíblia dehan, Evanjellu dehan, tanba nia ain badak, labele haree Jesus. Iha estudu bíbliku, ain badak ne'e la'ós kestaun fízika. ka badak hanesan ha'u, maibé kestaun oinsá wainhira ema ne'e fizikamente maski altura, ain aas, maibé wainhira nia hakru'uk hateke de'it ba nia an, ba nia interese, ba nian de'it, nia sai badak. Nia labele halo servisu. Maibé wainhira ema ne'e buka namanas atu haree hetan Jesus, Jesus bolu nia. I Jesus simu nia. Maski iha farizeu sira-nia matan, saduseu sira-nia matan, nia ne'e ema sala-na'in, na'in-teen, maibé ne'e prekonseitu. La'ós ema hotu-hotu na'in-teen. I nia simu Jesus solok iha nia uma. I Jesus la hanorin nia morál ka doutrina, ó tenke halo hanesan ne'e, hanesan ne'e. Jesus la hanorin ida. Um olhar, satu tatapan, muda nia moris. Nia hamriik dehan ba Jesus, se ha'u na'ok ema nian, ha'u fó fila fali dala haat. Ha'u fahe mós ha'u-nia rikusoin ba ema kiak sira. Nia hatene nia an. Ida-ne'e nia manifesta étika ekonomia. Buat ne'ebé ha'u iha, la'ós de'it ba ha'u, maibé buat ne'ebé ha'u iha, ba ha'u, maibé wainhira ema balu presiza tebes, ha'u mós bele tulun. I maneira ida ne'ebé ita bele tulun, mak iha obra hanesan ne'e, obra dezenvolve finanseiru hanesan ne'e, ida kompañia ida, nia buka atu oinsá bele tulun ema hirak ne'ebé presiza atu muda nia moris, atu dezenvolve nia moris. Ita rona ba Maromak haraik bensaun ba kompañia ne'e, ne'ebé jere mikrokréditu no mós penhor atu buat ne'ebé sira hala'o sai sinál domin Na'i nian, Na'i nian ne'ebé tau matan ba ema hirak ne'ebé presiza. Mai ita ho fiarmente harohan Na'i nia bensaun, husu Na'i nia bensaun ba fatin ne'e, sede ba kompañia ida-ne'e nian. Na'i nia tulun, ita-nia tulun iha Na'i nia naran ne'ebé halo ona lalehan no rai. Mai ita harohan. Aman Maromak bele halo hotu-hotu, ami harohan hodi husu barak ba Ita-Boot. Haraik bensaun ba uma ne'e, fatin ne'e, haraik tulun ba ema hotu ne'ebé hela no halo atividade iha fatin ne'e. Haraik tulun mós ba buat hirak hotu ne'ebé sira atu halo hodi tulun ema seluk. Na'i haraik bensaun ba uma ne'e, halo nia sai fatin kmanek. Haraik rahun di'ak lalehan nian ba sira ne'ebé horik no halo atividade ekonómika iha ne'e, atu sira hetan wa'in barak hodi tulun ema seluk ne'ebé presiza. Na'i, ami mai ona iha ne'e, haraik bensaun no halo santu sede ne'e, hanesan uluk Ita-Boot haraik bensaun no halo santu Abraão, Isaac ho Jacob sira-nia uma no jornada moris. Haruka ita-nia Aman Maromak nian atu horik iha fatin ne'e, hodi tau matan ba nia no tulun ema sira hotu. Ami harohan hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita-Oan ne'ebé Maromak ho ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Ami harohan hodi ami Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot ne'ebé Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Amen. Ami Aman. Ave Maria. Grasa barak liu, Ita-Boot Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, Maromak ba ami sala, oras ne'e no oras ne'ebé ami sei mate. Amen. Glória ba Padre, ba Filho. Amen. Maromak lori ho imi. Lori mós ho ita. Maromak Uitoan mak haraik bensaun ba imi, Aman, Oan no Espíritu Santu. Amen. Obrigada barak, Aman. Konvida diretamente, ami tenke eletrisidade mate. Konvida diretamente husi Banku Sentrál, no mós CEO, atu bele ita inaugurasaun nova. No mós akompaña husi manager, diretór, no ba konvidadu sira. Jadi, ita sei sura hamutuk. Ida, rua, rua ho balun, tolu. Ida-ne'e mak sede mikrokréditu, tuirmai konvida diretamente ba iha sala sorin. Tamu ini, tamu ini barang. Hai, mate. Ya. Tuirmai ita bele hakat fali ba sala sorin mikrokréditu nian. Ya, ita sura hamutuk. Ida, rua, rua ho balun, tolu. Ya, ida-ne'e mak ofisialmente sei loke ba kliente sira hotu, ohin loron, ba oin, ba kliente mikrokréditu no penhores, bele mai hala'o sira-nia store iha fatin ida-ne'e. meza, konvidadu sira hotu bele akompaña. Ya, tuirmai, ita diretamente, ho respeitu, konvida CEO atu mai entrega dokumentu husi kompañia ba Vise-Governadór Banku Sentrál, tempu no fatin ha'u entrega. Obrigadu barak, husi ami kompañia mikrokréditu ne'ebé eziste ona tinan rua, agora ami entrega dokumentus atu ba pasu ba financial banku. Ya, ita hotu de'it basa liman. Entrega dokumentus ne'e, hanesan pedidu ida ne'ebé hakat ona ba kompañia finanseiru. Dokumentu sira-ne'e ami-nia regulamentu internál ba kompañia rua ne'ebé maka ba mikrokréditu ho penhores nian, ne'ebé maka ami-nia regulamentu mak ami entrega ba. Ya, ita hotu de'it basa liman. Tuirmai, sei iha breve palavra husi Diretór Kompañia Zefanap 82, Mikrokréditu no Zefanap 82, Penhores. Para konvida señór Diretór Jovem, tempu no fatin ha'u entrega. Di'ak, obrigadu ba tempu ne'ebé husi fó mai ha'u ata, uluk nanain, ha'u la haluha hato'o ha'u-nia respeitu ba Vise-Governadór Banku Sentrál ho ninia ekipa ne'ebé ohin bele marka prezensa iha fatin ida-ne'e. I la haluha mós hato'o ha'u-nia respeitu ba amu bele marka prezensa iha loron ohin. I la haluha mós hato'o ha'u-nia respeitu ba Komandante PNTL ou ninia reprezentante ne'ebé marka prezensa iha ne'e. I la haluha mós hato'o ha'u-nia respeitu ba autoridade suku Manleuana, xefe aldeia, ne'ebé bele marka prezensa iha ne'e. I la haluha mós hato'o ha'u-nia respeitu ba konvidadu sira hotu, no mós ba ha'u-nia kliente sira hotu. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia naran Frutuoso Belmiro Freitas Guterres, ha'u sei konta istória uitoan kona-ba Kompañia Zefanap 82 ne'e, hahú iha sá tinan i to'o mai ohin loron. Zefanap 82 komesa mosu iha 2011. I nia hahú ho nia fundus ne'ebé 900, husi ami-nia CEO mak tuur ne'ebá ne'e, nia komesa fa'an motór iha Tasibun. Baibain ema bolu dehan fa'an motór sira iha Tasibun. Iha momentu ne'ebá nia fa'an i iha mós ema balun ou ita-nia belun balun ne'ebé la gosta, hatete liafuan hanesan ne'e ba nia. Dehan liafuan ida-ne'e bele motivu ami-nia CEO hodi bele, hodi osan 900 ne'e nia la'o to'o mai ohin loron. I iha momentu ne'ebá, iha 2011 komesa, to'o mai iha 2016, ami-nia CEO konsege iha finanseiru uitoan, hodi aluga fatin ne'ebé iha Dili laran, oinsá para atu fa'an motór iha okos no para fa'an iha Tasibun. Ninia progresu mak hanesan ne'e. Depois de ida-ne'e, ami-nia CEO nafatin esforsu an, to'o mai iha 2021, nia iha dealer rasik ou fatin ne'ebé permanente hodi fa'an motór. Mai to'o iha ne'e, ami-nia CEO ho ninia belun, ami-nia manager, Señór Sabino da Costa, la para ho ida-ne'e. Entaun, sira nafatin esforsu, oinsá kompañia Zefanap 82 ne'e mosu tan Zefanap 82 Mikrokréditu. Liuhusi kompañia ne'e harii tanba saida, tanba iha problema barak ne'ebé ita-nia nasaun ne'ebé hasoru, i situasaun ne'ebé ita-nia CEO hasoru iha, primeiru katak nia fa'an iha dalan ninin, to'o mai iha ohin loron nia hetan finanseiru ida ne'ebé ke sufisiente, nia mosu hanoin katak oinsá mak ita bele tulun fila fali ita-nia maluk sira ne'ebé iha dalan ibun sira-ne'e. Entaun, liuhusi esforsu na'in, ami-nia CEO no manager nian, i la haluha mós hato'o ami-nia agradese ba Banku Sentrál tanba suporta ami, nafatin fó motivasaun ba ami bainhira ami harii kompañia Zefanap Mikro. Ohin loron, ami hahú Zefanap Mikrokréditu ne'e iha 2023, iha edifísiu ida ne'ebé ke ki'ik, iha Bekusi. Karik ita-nia belun sira ladún hatene, maibé iha Bekusi, fatin ne'ebé natoon de'it. Ami komesa la'o, ami komesa servisu, la'o iha tinan rua ne'e nia laran, ami-nia kliente balun sira tuur iha ne'e, sira bá empresta, sira halo sira-nia negósiu, até à data sira nafatin sai ami-nia kliente, no sira tau fiar mai ami, no ami mós tau fiar ba sira katak ita sei tulun malu, no ajuda malu iha momentu ne'ebé difisil. I to'o ba iha ne'ebá, Zefanap Mikrokréditu hanoin tan oinsá para ita loke tan ita-nia edifísiu ida ne'ebé ke sufisiente ba ita-nia kliente sira. Entaun agora daudaun ohin loron ita hamriik iha ne'e tanba edifísiu ida ne'ebé ita harii, la di'ak liu maibé sufisiente ba ita-nia kliente sira ou ita-nia povu sira ne'ebé iha rai doben ida-ne'e presiza, karik maluk balun presiza, bele hakat mai ita fó tulun ba malu. Hanesan ohin, simbolikamente entrega ona dokumentus ne'ebé mikrokréditu nian atu ba kompañia finanseiru. Katak mikrokréditu sei iha tan pasu ida, hakat tan ba oin atu sai kompañia ne'ebé finanseiru iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Depois de ida-ne'e, Zefanap Mikrokréditu mós la para ho ida-ne'e, sei hamosu fila fali tan kompañia ida ho naran Zefanap Penores. Zefanap Penores. Entaun Zefanap Penores ne'e ami foin komesa iha fulan rua liubá, maibé iha ita-nia kliente, ita-nia ema sira ne'ebé presiza, agora daudaun mai ona ita-nia fatin, ne'e mak hanesan kareta sira ne'ebé para iha liur, sira bele mai foti osan iha ita no sira rai hela sasán, katak oinsá para ita suporta malu ou ajuda malu iha kompañia finanseiru ida-ne'e. To'o ba ha'u, istória Zefanap nian mak la'o hanesan ne'e, to'o mai ohin loron. I mensajen ida husi ha'u katak husi buat ne'ebé ki'ik ita halo, tulun no ajuda ita-nia maluk ki'ikoan sira, neineik ba neineik nia sei sai boot. Obrigadu ba ita. Ya, antes atu tama ba diskursu badak husi Vise Banku Sentrál, iha balu ne'ebé mak husu pergunta dehan kompañia na'in mak sé. Entaun, atu dehan de'it katak CEO na'in ba kompañia mak ne'e, ke perlu fatin hamriik atu nune'e bele koñese. Mak Señór Zeca Fátima Guterres, ida-ne'e mak na'in ba kompañia rua ida-ne'e. Nia manager mak Señór Sabino, halo favór bele hamriik. Mós nia diretór mak Señór Frutuoso Belmiro Guterres. Obrigada. Obrigada, Belmiro. Tuirmai sei iha diskursu husi Vise-Governadór Banku Sentrál, husi Señór Rafael Borges. Tempu no fatin ha'u entrega. Obrigadu ba Sin, respeitu tamu, polísia, dirijente husi kompañia Zenabas 82, maluk partisipante sira hotu ne'e, kliente husi Zenabas nian, ha'u-nia orgullu boot, tanba ohin loron bele marka prezensa ne'e, ho amu-nia prezensa, amu fó bensaun ba fatin ida-ne'e, fatin kmanek ida-ne'e, mamahon ida-ne'e. Ami mós agradese ba amu, tanba fó liafuan ne'ebé ke moras tebes, fó hanoin mai ita hotu, oinsá ita hamutuk la'o ba oin, para atu tulun malu, liafuan tulun malu ohin. Amu, ne'ebé, agradese ba Maromak, tanba bele fó biban ba ita hotu, bele inaugura fatin ida-ne'e. Segundu, istória ohin hatudu katak ne'e hahú husi tesak, husi zero, husi ki'ik liu. Agora to'o iha hanesan ne'e. Ami fiar katak sei ba oin, iha futuru instituisaun ne'e la'ós hanesan ita haree agora, la'ós kuartu sira-ne'e, maibé sei instituisaun ida ke espera katak sei boot iha Timor, tanba sei akompaña ho dezenvolvimentu iha rai-laran, ho kliente sira ne'ebé ke ita hamutuk iha ne'e, ohin balu sira mai iha ne'e. Ha'u-nia instituisaun ne'e sei hai buras, sei ba oin, tanba joven maka sei kaer instituisaun ne'e. Ne'e hanesan vida ne'e sei naruk loos. Maibé maka ne'e hanesan amu nia hatete, ita labele haree ba ne'e para ita sai badak tiha. Maibé ita sei haree ba oin para haree malu sira para fó tulan, loke liman. Maibé, hanesan ita hatene katak ita agora tama tiha organizasaun mundiál, ita tama tiha, sai penonton de'it iha futuru. Bainhira ita haree de'it seluk mai, hodi tempu soin, hodi sai ba, hanesan amu Ber hatete dehan. Ita simu ró mai nakonu, trek sira husi Atambua mai nakonu, maibé bainhira sira fila ne'e malu. Ne'e hatudu saida? Hatudu katak ita-nia osan husi mina-rai ne'e, nia la sirkula iha ne'e ida. Buat hotu-hotu ita simu, tau ita-nia bolsu, ohin lokraik, aban, ita bá iha merkadu, bá iha ne'e, ita sosa, osan sira-ne'e bá hotu mota sorin, bá hotu tasi balu. Ita hela de'it ruin mak ne'e. Ita lakohi ida-ne'e. Ita hakarak aban-bainrua, bainhira ró sira tama iha Tibar, ró sira arranka iha Portu Dili karik, turista sira mai barak. Osan sa'e sira lori ba ema tulan mai husi Atambua. Sira fila ne'e labele mamuk. Lori ita-nia foos, lori ita-nia batar, lori ita-nia kafé, lori ita-nia kadeira, lori ita-nia sasán ne'ebé ke ita berprodus rasik. Oinsá atu produs, ne'e kliente sira, ita hotu-hotu. Sé maka suporta, instituisaun ida-ne'e. Janelas Mikrokréditu i Penhores. Atividade ne'e importante tebetebes. Tanba governu hakarak diversifika ita-nia ekonomia rai-laran. Ita agora ne'e depende loos ba ita-nia osan mina-rai. Parlamentu aprova kada tinan 1.5, 1.2. Osan ne'e mai husi ne'ebé? Osan ne'e mai husi mina iha tasi ne'e. Agora mina-matan ida maran tiha ona. Laiha tiha ona. Entaun osan ne'e agora mai ne'e, mai ne'e ita-nia fundu ne'e ita jere investimentu iha ne'e, ita jere iha Kasois, jere kompañia sira seluk, iha liur. I ita la hatene bainhira mina ida foun bele mai. La hatene bainhira. La hatene bainhira loos. Maibé ita iha tiha kapasidade, instituisaun ida-ne'e iha kapasidade para atu fó empréstimu. Ohin konversa uitoan ho general manager, istória ita rona uitoan, katak ku'u 900 dólar. Maibé ninia montante agora be sirkula ne'e, nia kliente mais 800 kliente. Ne'e hatudu saida, ne'e boot. Depois, kréditu ne'ebé ke fó, kréditu ne'ebé ke mais de 5 milhões. I sé maka hetan benefísiu, ai-leba sira, sira be ki'ikoan, ki'ikoan sira, negósiu ki'ikoan sira-ne'e. Ne'ebé ke iha tasi-ibun, fa'an, ki'ikoan loos, serve ba família. Ne'e la'ós atu buka lukru de'it, mas oinsá atu tabu família nian. Tanba ne'e mak ami-nia mensajen ne'e hanesan prinsipál, ita bele hetan osan uitoan, mas oinsá atu tulun malu. Hanesan ne'e para ita bele ba oin. Tanba ohin ha'u hatete katak, kada vez instituisaun sira husi rai-liur mai, sira kada vez balu haree, mas balu haree katak foti osan, depois nia foti ba fatin. Ne'ebé ami fiar katak Banku Sentrál iha komitmentu apoiu nafatin kréditu timoroan sira, kompañia sira hanesan ne'e, para neineik ba oin, bele ita hamutuk, bele promove asesu ba finanseiru, no mós bele promove kompetisaun iha setór finanseiru nian. Kompañia ida ohin aplikasaun simu, kompañia mikrokréditu, uluk mai Banku Sentrál, tanba haree ninia bisnis ne'e. Bainhira ha'u lee ida-ne'e, sira temi de'it, kolega sira fatin de'it. Sira ne'e serve ai-leba sira, serve sira gerobak sira tasi-ibun, serve ema sira ne'e ki'ikoan sira. Ha'u dehan ida-ne'e merese atu hetan ida-ne'e. Ida-ne'e merese sai ai-riin ba ekonomia nasaun nian ne'e. Aban-bainrua sira atu hametin be nasaun atu metin iha baze maka ne'e. La'ós sira be dasi, sira dasi, sira kada vez mai ohin de'it ita. Ohin atu foti de'it osan Timor ne'e atu ba liur. Sira ne'e maka atu be, rasa nasionalizmu, militante ba nasaun maka ida-ne'e duni. Tanba ne'e maka husu ba kliente sira, ba kompañia, servisu hamutuk, bainhira problema karik, fatin ne'e, fatin ne'e boot, natoon, para hasoru malu. Bainhira problema karik kréditu, labele halai ses. Labele be, la selu tiha be, halai dook tiha be, lakohi besik, labele. Ke sira mai fó-hatene, problema saida, tanba saida maka iha ne'e, i uza didi'ak osan sira kréditu ne'e, ba halo duni atividade negósiu, atividade bisnis ne'e duni. Labele foti osan ba lia. Lia ne'e. Ita labele la halo lia ne'e. Lia ne'e bele halo. Maibé prioridade maka ne'e. Ita moris ita-nia negósiu ne'e para bele ita-nia saúde, hadi'a ita-nia uma, i fó ita-nia oan bele ba eskola. Ne'e elementu xave. Lia, ha'u kebetulan husi Kemak ne'e. Bailoron ne'e, lia ne'e, tula mai ne'e ita sente hanesan ita ainda sabar ita. 500 dolar, 1000 dolar. Maibé ita bá tuur lia ne'e, saida mak ita hetan? Primeiru, família ne'e, ita unidade duni. Segundu, ema respeitu ita, ita bá mai fó mai, bá tuur hadak di'ak, han di'ak, hemu di'ak. Maibé tusan boot ita fali ita kabas. Hotu lia, fila fali mai uma, ita buat ida lain. Buat ida tinan nian, ita halo atu bá. Tanba ne'e mak be instituisaun atu boot, kliente sira boot, entaun utiliza didi'ak osan sira. Ikus liu, atu hameno de'it tanba fatin ne'e, ne'e haree fatin ne'e luan, kapás loos. Maski ke seidauk be saida, mas ne'e di'ak loos ona. Uza fatin ne'e para ajuda malu, la'ós osan de'it, eduka. Eduka de'it kliente. Husi kolega sira husi universidade, husi UNT, husi ne'ebé ke estudu kona-ba accounting, kontabilidade ne'e, ou jestaun finanseiru. Sira bele mai hanesan, halo tiha hanesan, kada semana halo tiha hanesan, oinsá atu jere osan. Kada kliente ida, iha nia buku ki'ikoan ida, rekorde kona-ba osan tama hira, osan sai hira, lokraik ne'e hatene osan hira mak tama oin, osan hira mak gastu. Aban ne'e mental sira, halo planu. Jadi, orsida bele halo ida-ne'e, ne'e, Banku Sentrál iha programa kona-ba literasia finanseira. Ita bele koordena hamutuk, para iha planu ida ba oin, para fatin ne'e bele utiliza másimu, la'ós atu mai atu mamuk botas ne'e. Mas bele iha programa oinsá edukasaun finanseira, literasia finanseira, jere osan. Depois sira bele konvida banku sira, BNCTL, BNE, Banku Nosso Futuro, Mandiri, BRI, BNU, bele bolu sira mai para koñese di'ak liu ita-boot sira. Bainhira kliente ne'e komesa boot ona, bele modal ke boot, tanba halo projetu ka saida, Deus janela, bele koordena ho banku, oinsá atu hetan modal ke boot liután. Asesu ba kréditu mai. Tanba kada vez ita la hakbesik ba instituisaun finanseiru, ema la koñese ita di'ak. Iha problema ita halai de'it ona, husik. Bainhira ita presiza atu debe osan, foti osan, ita lokraik, dadeer-saan, ema sei diretór sei tolong terus, mai dadeer mantan dia kan. SMS, WhatsApp la para rai. Bainhira osan ne'e atu selu la iha, semana osan ne'e kasi menus tiha 25 dolar, menus itu. La liga tiha. Entaun diretór taka, oi, bate, bate selu. Office la mai tiha, ne'e labele. Jadi tulun malu ne'e, ne'e signifikadu maka ne'e. Mai ita kréditu, sira fasilita fó kréditu, tulun malu hanorin uitoan, iha problema, hasoru malu para atu oinsá solusiona. I ne'e maka ita família, oinsá atu hamutuk, haree ita-nia vida ba oin. Hanoin, ha'u-nia liafuan ida maka ne'e, agradese ba jerente sira husi kompañia nian, ho família sira ne'ebé ke ohin loron ita bele hamutuk ho tempu para bele marka prezensa iha fatin ida-ne'e. Ami la iha buat ida atu fó, maibé Banku Sentrál komite hamutuk para atu lori instituisaun ne'e ita hamutuk ho família boot, Janaba nian, ita la'o ba oin. Obrigadu barak. Husi Banku Sentrál, iha poin ne'ebé importante mak ohin fó hanoin mai ita katak labele tuur atu hateke ka sai penonton de'it. Maibé haka'as an, tenke iha vontade atu halo netik buat ruma ba ita-nia an. No mós ohin dehan osan ne'e la halo oinsá para labele sai liu ba tasi sorin, maibé halo buka meius oinsá para atu sirkula iha ita-nia rai-laran. Ida-ne'e mak ohin vise hato'o hela mai ita. Husi kompañia, CEO rasik hakarak kria ida-ne'e tanba iha inisiativa rasik katak se ema ne'ebé mak fa'an sasán, ezemplu hanesan fa'an nuu, fa'an etu, sira la iha posibilidade atu bá halo empresta iha banku, se enkuantu ezemplu, nia empresta 200, maibé nia labele. Entaun ho inisiativa rasik ida-ne'e mak CEO rasik hakarak kria kompañia ida-ne'e atu fó empresta ba kliente sira ne'ebé mak hanesan fa'an nuu, etu, sigarru sira ne'ebé mak iha loroloron. Ida-ne'e mak motiva loos CEO atu kria kompañia ida-ne'e. Di'ak, tuirmai ita sei tama iha sesaun primeira pedra. Vise Banku Sentrál, no CEO, manager, reprezentante polísia, no reverendísimu Amu Padre, atu ita bele hakat fali ba iha ne'ebá. No mós ba ita hotu, no ao mesmo ha'u dehan de'it katak primeira pedra ne'e hanesan konstrusaun ida, kontinuasaun ba kompañia ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu-hotu bele hakat ba iha ne'ebá, atu halo, sin. Rai ki'ikoan loos. Di'ak, ita hotu ne'e basa liman, ida-ne'e mak simbolikamente primeira pedra, ne'ebé mak halo dezenvolvimentu alastramentu ba edifísiu ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia ita-nia atividade mak to'o iha ne'e. Konvida fila fali Vise-Governadór Banku Sentrál. Tama iha sesaun vota hamutuk, ita-nia respeita, konvida Vise-Governadór. Di'ak, ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka serimónia lansamentu no inaugurasaun ba sede kompañia Zefnap 82, ne'ebé maka halo kréditu kona-ba mikrokréditu unipessoál LDA, no mós penhores unipessoál LDA. Ho tema ba loron ohin nian maka sai kompañia finanseiru ne'ebé forte no saudavel hodi fornese solusaun finanseiru ba iha populasaun Timor-Leste. Di'ak, ida-ne'e maka atividade ba iha loron ohin nian, husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.